Ngomong-ngomong, lu udah vaksin, Wer? Lah, vaksin apaan, Ing? Lah, itu yang disuntik. Ah, buset, vaksin kali. Lah, emang namanya udah ganti ya? Pala lu bisul, emang dari zaman corona namanya udah vaksin, bukan vaksin. Eh, Emang lu mau vaksin, Ing? Iya, Wer. Vaksin si koplak. Eh, buset, si koplak. Sinovac, Ing, Sinovac. Eh, iya kali, Wer. Kagak ngerti gua mah sama vaksin-vaksinan. Vaksin, Ing, vaksin. Eh, gue giling alus lu. Udah ah, gua mau pulang dulu. Besok vaksin ngantuk lagi gua ah. Ya udah, Ing, sono merah dulu ah. Mang, saya mau vaksin, Mang, ini, Mang. Eh lah buset, dikata tukang somai kali gue panggil Amang. Pak, saya dokter. Eh, iya, Ter, saya mau vaksin ini, Ter. Ah, terserah lu dia. Lu duduk. Keluhannya apa ini, Pak? Keluhan ya, Ter? Iya, Pak. Banyak, Ter. Bang harian ono belum pada lunas. Manan utang sama tetangga belum pada lunas. Udah pada nagih aja nagih. Manan kalau belum bayar mau diusir dari kampung. Ya ilah, bukan itu. Maksud saya keluhan sakit-sakit. Oh, sakit ya, Ter. Ya, Ter, emang kadang sakit banget kalau ngeliat gebetan jalan sama laki lain. Bukan, bukan. Kadang nyesek banget kalau chat-chatan dibaca doang kagak dibalas. Bukan, bukan itu. Eh, Lah, Ter, itu kan buku kok dimakan. Waduh, dokter gila ini mah. Bodoh amat. Udah gue berhenti jadi dokter, lu aja jadi dokter nih.